Ndabaramukije amahoro y'Imana. Ego, Imana ishimwe ko twashoboye kubyuka amahoro kuri uyu munsi. Uno munsi numva mfise amashimwe. Ndashima Imana cyane ko ariyo ifise ubushobozi bwo kutubeshaho, ikatuma turyama, ikongera igatuma tubyuka amahoro, kuko hariho abandi batabishoboye. None ubu tukaba twaronse ubu bushobozi bwo kubyuka no gukora ibikorwa kuri uyu munsi. Hama rero ikintu ushima Imana cyane kandi ni uko natahuye, namaze gutahura ko icyo Imana yaturemeye ari ugushima, kuyishima, tugafata umwanya wo gushima kuruta umwanya wo kwidoga no kubaza ibibazo byinshi ngo: "Mana, kuko ibi byabaye? Mana, kuko iki cambaye?" Ko ubu natahuye ko umwanya munini ari ukuvuga ati: "Warakoze, Mana." Umwanya munini ni uwo gushima ko Imana yatubeshejeho, ikaba iduha ibyo kurya, ikaduha ibyo kunywa, ikaba ari yo itubeshejeho. Ubuzima bwacu bwose bukaba buri mu maboko yayo, kuko iyo bitaba ubugombe bwayo ntituba tukiriho. None rero turashimye, turashimye. Nanjye ndashimye ko nabitahuye, kandi nawe ndagusaba ngo ubitahure, dufate umwanya wo gushima kuruta umwanya wo kwidoga. Murakoze cyane, mubane n'Imana.